Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum i a huingkum ne namai kepeikeu zi kena kum 2023 hegi mai hechu gu Zeme ku gene kedeirei ngka i ne haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne sa ze, Uttar Pradesh State ge ndaiki ga ze ziemmena kesiame zai anui gume public dage tew keleu zai tew hereu ze bamme leine dage Uttar Pradesh State gene tew ngga kam ni gu lei ze sa lei. Zai Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne aibe sam ze rang gaibe besai sui ze chunage Uttar Pradesh State ge aibe lam gene action ze du lu tat ze lamui de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi la lau gu lei Uttar Pradesh ge Yogi Adityanath kum 2017 kum gene pa Chief Minister tew ze CM tew chu dibe chângge du misongga ze zai pekeu nsangne zai patingkum sangne Uttar Pradesh State ge kakeleube zai kakebuakbe zai ziemmena dage tewchatbe aigumbe ramme misongga ze patpatbe ziegene Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne aibe ramme ziemmena kesiame leine dage tew ngga ra ge pa ne rang gaibe besai sui ze chunage Uttar Pradesh State ge action ze lu tat ze lamui de lei ze sa lei. Chuna tingkak ge anui ram dei India kedei ge state kecham kechambe ge tingrui nchi kesang Hyderabad, Bihar gume ge tingrui nchi kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai nzimai tingnai mipui ge Bihar State ge tingrui nchi kesangbe gene hingbang kekeube gene mpuimi hangna dage hingbang ne tuâ che ni de lei ze sa lei. Zai chirun mak ge chige mina hangserukme du kahezam de lei ze sa lei. Marasam paume ne pau gai zai mangka paume ne pau gai ze Bihar State ge chige kahezamme zai hingbang kekeube ne kahezamme mina hangseruk du ze penui dage hereuki ge pung tat kai lu ze hereuki gene ilaj tew ze teleu ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak che Bihar State zai Hyderabad ge tingrui nchi kesang ze ruibe gene nzimai ge du kesak du misongga ze kekeu da zai chirunne mak ze nggeuki ramme du misongga ze tew nsia to ni zai hening ramme du tew nsia to ni zai chirun mak ze mâ helei ramme ling gaime ramme du misongga ze sia di de lei ze sa lei. Chuna ting ge anui ram dei India kedei gu state kecham kechambe ge tingrui nchi kesang ze la lei. Sudan kedei ge sipaime kena kakge hereitew ze keleu ze kebuak ze bambe anui haimena ne chi la lu gu de lei zai chi Sudan kedei ge keleu ze kebuak ze bambe beziegene anui ram dei India kedeime kau chige misongga ze bambe beziegene anui ram dei India kedei gu governmentme ne rang gaibe besai sui ze Sudan gene mina 2200 peireime du chuna ria kechangbe anui ram dei India kedei rescue tew lu ze ngua wangchang gai ne lei ze sa lei. Zai Sudan kedei ge chuna hereitewbe ze tew mak rabe bam zai pa nchui makbe bam ge du herei ze tew gu ti de lei ze sa lei. Nzimai tingnai mipui ge Omdurman Shahar kacheube bam ge hereitew gu ze hereuki kedibe gene hereitewbe gene mina hangchum dage kaphezam gaibe de lei ze sa lei. Zai chige mina hangchum dage kaphezam gaibe beziegene chibe hereuki du ze gu nsia kam ni ze mâ kedabe hereukime penui dage teleu ra hangge admit tew gai de lei ze sa lei. Zai Sudan kedei ge chuna hereitew ze bambe ze mâ du i rabe mpui ze ngaupe mak ze lamui re lei ze sa lei. Zai chige Sudan kedei ge hereitew ze peranchi kesang ze zai sipaime kena kakge hereitewbe ze mâ du sau makbe ziegene taktew ra hang du zai hedui kechangbe du sak ra hangge ga ze Sudan kedei ge ziemmena ramme mâ du tew ra ga sak ra ga ze hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Sudan kedei ge bamme ramme anui gume publicme ne sa ze tew ra sak ra ne mâ du ning kesang ta di ze penui ringting ze ngga mak ra hanggene chuna ne penui ze mbia chî mak zie ze kambia de lei ze sa lei. Zai Sudan kedei ge aize hereitewbe ze sipaime kena kakge hereitew ku lei ze sa lei. Kelambia pi sipaime mina lak 2 sime la zai kelambia pi sipaime mina lak 1 sime la lei ze sa lei. Zai chibe sipaime kena kakge ze hereitew ze Sudan ge chunage keleu zai kakebuak ku de lei ze kacheu lei. Nzimai tingnai mipui ge International Labour Day wangchangbe luigum ze anui ram dei India kedeime i ne ze zai teleu mi ne ze teleu gai de lei ze sa lei. Marasam paume ne pau gai ze mangka paume ne pau gai ze International Labour Day ze anui ram dei India kedeime runne mak ze kedeireime kechu ze kateleu ku lei ze sa lei. Zai aize teleu chube ze May date 1, 1889 kum ge International Labour Day ze tewchu di kau de lei ze sa lei. Marasam paume ne pau gai ze, mangka paume ne pau gai ze, America kedei gene tewchu rai lang zai America kedei ge du nzimai tingnai mipui ge teleu mi ne ze teleu gai de lei ze sa lei. Zai aize International Labour Day ze anui gume heta tewbe kedeime zai anui gume anui hangge mâ du nokri ga ze tâtew mak ge tewdau lakbe hangge du tingnai mipui ze pa tingnai mipui kibe lupat kai ra ge nangbe ziegene International Labour Day ze tâtewme hanggene lupat gai de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei gu Defence Minister Rajnath Singh pa nzinai tingnai mipui ge Maldives kedei wangkeu chang gai de lei ze sa lei. Zai pa chige Maldives kedei ge langchum ne chige ntak kai ze bam gai gu lei ze sa zai pa chige Maldives kedei ngkeube rimba zane Maldives kedei gu Defence Minister dage hedau gai ra hanggene chige ngkeu de lei ze sa lei. Pelam zane anui ram dei India kedei menai Maldives kedei kakge kecheîna ne kat-kat dage i ra rabe heki gai ra hanggene chige wangkeu de lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze Maldives kedei gu rezie teibepeu Ibrahim Mohamed Solih kacheupeu du du pa hedau gu lei ze sa zai Foreign Minister Abdullah Shahid zai Defence Minister Ahmad Didi kacheube pui du du anui ram dei India kedei gu Defence Minister Rajnath Singh chime bau Maldives kedei gu pesuitewme zai penui suitew ze kangguame leine dage hedau tau gai gu lei ze sa lei. Namai kepeikeu zi kena kum changna zengkai kechum hegî mai hechu gu Zeme ka gene kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tu de lei.